Tikilluaritsi Miss Dalager Beautymut, ullumikkut nuannersorujummik oqaasissaqarpunga, photoshoottilerpugut. Taamaammat modelissarsiorpunga. Naa nuannaangaarama oqalunnerluunniit nalungajappunga. Modelissarsiorpunga maani Nuummiittariaqarpoq, tassa allamik piumasaqaateqanngilaq. Pinnersassuakkit, taassuma kingorna Nuup arlaanni kusanartumik, tassami kusanartumik isikkivilimmut inisseriarlunga assiliisaqattaassuunga. Sila alianaannarani imaanngilaq atisaqarneq assilitissasutit, imaanngilaq nuanniittumik arlaannik misigisaqartissallutit, misiliinerinnaagallarpoq. Neriullunga siunissami allat aamma angujumaarivut periarfissat. Modeliullutit misilikkusuttuaannarnikuuviuk kisiannilu nalullugu sumut saaffiginnissanerlutit, immaqaluunniit eqqarsaatigisarnikuuviuk, naa modeliulluni qanoq ippamita. Naa modeliullunga misilikkusuppara pinnersartillunga isikkoq allarujuk, ulluinnarmiit allarujuk, nuannersorujummik periarfissippatsigit. Ima e-mailimut kanunga allaqqavoq, attaveqarfiginiariga assi ilanngullugu, neriuppunga asseq qaamasinnaassasoq, taava iluamik takulluarsinnaaniassuat, taava uanga takorluulerniassuara qanuttut pinnersassanerlutit. Nuannersorujussuuvoq, uannut periarfissatsialassuuvoq, assiliisartut aamma erinigisorujussuuaat, assigiinngitsorpassuarnik eqqarsaatersuutilereerluta, ila naa pisimaareerluta, eqqartuigaallutereerluta. Massakkut tassa modeli utaqqiinnartariaqalissuuvoq. Qaa arlaannik misigisat nutaamik misiliiniarit, taakku assi ima takugaangakkit ima assiuterneq arlaanniluunniit. Naa, taamani misiliigama misilinnikuuara, soorlu taamannalluunniit eqqarsarsinnaaniassuutit. Ajunngikkina, neriuppunga tusarfigissallutit, assut neriuppunga tusarfigerusuppakkit, qaa allanniarit. Ajunngikkina, tusaqqilii, bye.